Эдэр ыччакка туһуламмыт чөл олоҕу уруйдуур тэрээһин Ньурба оройуонун дьаһалтатын көҕүлээһининэн быйыл иккис сылын ыытылынна. Манна Дьокуускай куораттан анал бөлөх кэлэн слет кыттыылаахтарыгар араас трениннары, маастар-кылаастары ыытта. Ньурба эдэр ыччатын таһынан Үөһээ Бүлүүттэн, Сунтаартан делегациялар кэлэн кыттыыны ыллылар. Бүлүү өрүс сүнньүсү буолуммут биир сомоҕолооһун буолуохха диэн уонна бу чөл олоҕу пропаганда, чөл олоҕу тутуһуохха, чөл олохтоох буоллахпытына инники хардыыбыт улаханнык киэҥник хайдыылаах буолуохпут диэн. Основном бу именно бу чөл олоҕу тутуһаан пропаганда буолар. Чөл чэгиэн туруктаах эдэр киһи инникигэ эрэллээх, киэҥ кэскиллээх диэн сүрүн өйдөбүлү тириэрдэр сыаллаах тэрээһин икки күн устата буолла. Эдэр дьон манна түмсэн, туһалаах бэсиэдэлэри таһынан, кыталыктаах киэҥ сыһыытыгар оонньоон, күрэхтэһэн, сибээһи салгыҥҥа дуоһуйа сынньанна. Уопсайынан маннык слет барара наһаа интэриэһинэй уонна чөл олох туһунан кэпсииллэрэ, үөрэтэллэрэ олус туһалаах дии саныыбын. Эдэр ыччаттарыннар элбэхтэр хаҥа дьоннор диэхэ элбэх дьоннору кытта билсистим, элбэх табаарыстанным. Туон еще мероприятие эбит. Еще инник элбэх мероприятиелар бааллара да буоллар диэн бааһынаалаахпын. Маннык эдэр дьону түмэр, чөл олоҕу сырдатар тэрээһиннэр Ньурба эрчимнээх ыччатын көҕүлээһининэн, оройуон дьаһалтатын көмөтүнэн өссө да тэриллэ туруохтара. Күннэй Антонова, Эдуард.